Roj başvere Sakina Teyna, İro Mivana Hestu TV me, u persen ku jwe hatine ez hewl bidim ku bibersivînim. Kalem birin pirsayê keçiye. Ji bo we dengê jinê an jî muzîka jinê tê çûwataye. Ez pir girîng dibînim karê huneriya jinan. Ji ber ku em ji civakekî baûksalar tên û hîna jî dijî feodalîzmê û baûksalariyê şerekî pir tund em dimeşînin. û wexta ku em bifikirin demên wisa hebûn ku jinan nikarî bu dengê xwe di nava civakê de derxin. Pişteriyên girtî ancak stranan karî bûn bêjin. Ez bêjim ku îro ev pêşketina ku jinan di muzîkê de çêkiriye pirsa dûdiyan bu yerekî ji serê were derbas bûyîbe û weqet ji bîr nekirîbe heye. Aha, mirov dema ku çil û heft salî be û jiyanekî pir seyr jiyan kiribe gelekî gav hene. Lê yekemîn tişta ku hate bîra min bir anînekî min bi Melik re, Abdülmelik Şêxbekir re. Wê demê li İstanbulê li bînaya partiyê de rojiya birçîbûnê hebû sala nûtê yekê. Min bajarekî din nêzîkê İstanbulê dixwend, em hatibûn ku rojiya birçîbûnê ziyaret bikin. Wê demê hîna neçeme ava nebûbû lê hêdî wiha amadekarî hebûn. Me dibîst ku komekî ava bûye navê wî Koma Çiyayê û gelek karên mezin xweş dikin li İstanbulê. Yani em pir bi kelecan bûn. Wê demê işte Koma Çiya û endamên wî stran gotin, Melik bêhtir stranan got. û min ji wara got yani ê jî nav xelkê de hemiye de belkî sed kes di nava bînayê de rûniştî bûn û bi hev re hemî kes stran digotin. Piştî navber hate dayîn Melik hate gel min got dengê te pir xweş e. Mi got ew qas kes gotin tu ji kur zanî got na ez dikarim bibîzim. Ser paketekî cigarê wê demê telefonîk nivîsî, telefonê destan tune hebûn nê yê sabît hebûn. Got wexta ku tu carek din were İstanbulê were me ziyaret bike, em dixwazin ji bo muzîka Kurdî û hunera Kurdî hinekî hewrdanan çêkin tu jî tê de jî bigire. Eva gavekî bu sedem ku ez neçemê binasim, gelekî hunermendên Kurd ê din nas bikim û cihê xwe di nav xebatên neçemê de jî bigirim. Yani eva gavekî pir taybet bibû min. Pirsa Emîn. Eger ji were bigotana em ê dengê te biwerînin û dengê yekê an jî yekî dim bidin te, wê dengê kî te hilbijarta? Gelekî dengên xweş hene li ser rûyê erdê. Ez hin caran wexta dibîzim ez bêjim Sakîna ev jî karê tu dikî. Lê ez eger ku çend navan bêjim min ê bixwasta dengê hanî bigirtim. Hanî muştayedî ez dengê Kurda Rûşlat ez dengê wisa hez dikim. Min ê bixwasta ez ê dengbêjî stranên dengbêjî pir xweş wek Şakir û Meryem Xan wek Ayşe Şem bistirim. û yek jî min ê weka Colê Meryem bixwasta stran bigota. Bi rastî dengên Botanê û Colê Meryem zaf hez dikim. Ez zanim pir daxwaziyê min pirin lê min ê wan tiştan bixwasta. Di edebiyata Kurdî de pirtûka ku hûn pir jê hez dikin kîjan e? Min yani bêhtir pirtûkên Kurdî bi zimanê din û xwendinê heta nîniha. Lê eger ku ez hinek mînakan bidim ya evê demên dawî de mixabin min jî keşif kir pirtûkên Baxtiyar Alî, Êvara Perwane û Mehmet Uzun, Siya Evînê, Bîra Qederê tikên ku yan min xwendinê ve ji wan hez dikim. Lê yani ez zanim ku gelek pirtûkên dinê wêjeya Kurdî de heye ku min hîna hene û min nexwendinê hene yani eva ne pîvanekî. Hekê hûn bi muzîkê mujîl nebûna wê çi bikira? Ev jî pirsekî ji bo min dersfidayîna wî hevekî zehmet e lê ji xwe min yani pêvajoyê ku sa min ceribandî navbera sala 91 û 2010 min qet muzîk nekir. Yani demekî min ê wisa hebû. Min viya di jiyana xwe de carek tecrübe kir çunkî min difikiriya ku bi muzîkê ez nikarim daxwaziyên dilê xwe pêk bînim û min biryarek da ku ez hîn bêhtir di warên karê siyasî de mujîl bibim û bi karê jinan re bêhtir mujîl bibim. û piştî 2010 min carek din dest pê karê muzîkê kir. Eger ku min muzîk nekira min ê wan kara berdewam bikira. Çünkü ez pir girîngî didim karên civakî û karên jina.
و أنا از کارم بيجم الولاتي كو استيدا دجيم جي كاريكي نزكي فيا جي ازدكم از شاورمنديا پنابران دكم و بهتر پنابرن كو جي روجاوا هاتنه تنگل من و بزمان زك ماكي ازاري كاريا وان دكم از کارم بيجم أنا از كاريكو دخازم بكم وان كارانا دكم هون تکیلیا دنابرا هنر و سیاست چوا دنرخینن اره پرسامیا کو موی یعنی تم مجیل دیگه و تم جی مجیل بکه از باورم لی از بجم یعنی جبو من بیوانه کی پر یعنی وها صافی هیه موزیک و سیاست دو دیسیپلین جدانه و هر یک پرنسیب وان و ناوروکیک وان و واتهیک وان هیه لی همان دمده جی هر دیسپلینی که به هفرم رو دکاره تکل بکه و از بجم هلا لمروف موزیکا کردی مجل به تجار ممکن نابه کو مروف سیاست و موزیک جهوجیه بکه جوده بکه اوانه ممکنه لی یعنی گلک چارم پراکتیزه کرنا و هر دو و پرنسیبا دا نقطين جداد دسكنن و اف بالانس ام باش نكارن آوا بكن يعني ام دبجم موزيك جريكي تاني خدمات السياسات بكي انجي هناك تفكرن دبجم كو تكريا موزيك و سياسات قد بهبراتونية يعني اف هر دون يزكاتيج از بجم راسنينن مرو جريكي بالانسك ببينه سياسات بلا كاري خو بكي موزيك بلا چمه خدا بهركه هر یک كاري خو بكي لي هدف وانه هبش بلا هبن نابه کو مثلا سیاست بجه بلا موزیک دبن خدمتا من دبه اگر ویانه که موزیک نینه یعنی موزیک بجه کو نه ایشم سیاست تونیه ام کردن موزیک زمان ما کردیه و ناسنامه ما و زمان ما بخواد پولیتیکه در وای ویاجی یعنی در وای پرسکره کامیا ناسنامه جی براستی جی هر گاوی کمرو جیانه داده بجه پولیتیکه جبوه که جمرو نکاره جه براوه لی وقت من گفت سیاست چمکیه موزیک چمکیه یعنی هنر چمکی جدایه لی بر به آرمانجی کی هبش دکارم ده هفره به هرکن و بگیجن هف گوتنه کی باوی وج وره گوته به و بیرا ونا چیه باوی من پر گوتن جمرا نگوتنه از پشتی چار قرآن هاتم دنیه و باوی من جمع پر هزکر تم حیران و قربانی ویتیم بیرا من لی گوتنه کی من جبیرا من ناچه من درس خويا فيمينيستي اي كمن جدي اخو قرتي تقول كاتشا من الجن وقت مشكل متفاغنه نبن وقت من تشتكي كو هم بيجن جاري كيدن اگر بقوميا من قد نكره هي از بجم هر کسی که دجیانا خدا گاوین وصا جیان کربه من بگوتا مثلا من پر هلوستن هستی يعني اموسيونال بيجن جوانتي خود من قرتنه هنا اگر کو من خاص بکار بیا ازوان و جام پاش تبینم من بهتر به هستن خوجم رو گرک جبیرانه که لی جانا بزانیاری و زده پرسکرن و لگوری وی بریار داینه که منش خور اساس بگرتا لی اواجی جوانتی خودم رو وانتشتم دیگه از باورم هر کسی که شخورا دبیجی خوزی بشتی اف تجربهنا مرو هر بوده کو خوزی مرو هندک بن یعنی خوزی ما اف نکرا من وی بکرا هر کو مرو خودی تجربه دبه خوزی مرو باشی کمتر دبن اگر در فت بدانا و چه شیرت لهجه سالیا خود گرام منی بگوتا جوخه هزبکه قدر خوب زانبه خوب چوک نبینه منی واتشتاش خورا بگوتا پاندمی باندوره کی چاول سر و هنر و کریه هنر کنسرت دیجیتال پیک بیننگلو و هر کسی کی باندوره کی خوی پر نینی سر کاری مکر بگومن لی يعني همان دمده وقتی کو امنه کی سر پروژه‌ان بفکرن يعني جبو من مثلا اف تمپوی جیانه کی پر بسرعت تم پیتشتن براوه یعنی جویتشتنه کی دورکتن جی باش بو از بیجم من دو کنسرت دیجیتال چکرن و از باورم يعني از حاول ددم کو از پر کنسرت دیجیتال چنکم جبر کو اگر به اکیپمانی کی باش تو کنسران چنکی و ها
به قالیته کی نخوش از بجم نباش بیانی و هر دو کنسر من چکرین جی براستی یک ده اسنای کنسر در لایف خاطر چکرین ایدین جی ما سیستمی کی دنگی پرخوش آواکر و ما کنسر دان یعنی اگر بوی هاوی به از چکم لی آنها فیزیکی نممکنه چونکی ولاتی کو استعداد دجیم مخابن حتانی نیو مهایی که حتانی داویا مهایی کانجی ام نکارم ورن گلهف yani çarpın insan ne kadar verin gel hev ucu boy ve gece hatta ne ku derfetik çebebe az hev dedim ama çekin le az hevidikum ku ama be gudarvanı muharab be hevrastanan beşim konserta çebikin tamaviya cudayı az beş hune be trio mara redis albüm ki çekin belli az tüccar devj yani xabatin xuy trio mara bernadım İşte bu من کاری که پرگیرینگه لی یعنی هنی که روشن پاندمی باندور کر سر کارمه ما گلی کنسرتی خو ابطال کردن سال 2020 ده هر داوی گره که ما یانزده ده بیا ما مخابن پاش خسته می آدارا سال وره ام کنسران چه بکندیسا نه نوره به کمک خویدن آلبوم یک چدیگه او کاری خو خلاص بکه ام هر دیدن کو ام سال وره albümü bu trio marara çek. Tarza xwede her zede tejiki feyz girtiye. Ez bejim bandora Nizamettin Ariç ser min zaf sedeye. Pişti ku min dengbejî nasî hemî dengbejam pir hezdikim û Ciwan Haco Bêguman gelek bandora xwe ser min heye û Meryem Xan û Ayşe Şan jî cihê wan di jiyana min de wek jinekî pir cuda ye. Hun müzika xwe bi çi awayî dînin ziman? Müzika min müzikekî ceribandinê yani projeya ku dawî bi Sakîne Frans ez wisa binav dikim. Ceribandin di müzika modern ya Kurdî de lê û tê de hinekî elementên caz jî hene. Lê ez wexta ku trio mara bînim berçavan li wê derê müzika klasîk ya Kurdî bi müzika klasîk ya rojavayî re li hev tînin yani. از فقط او موزیکا گالری کردایه و به کلاسیکا جهانی ام تینن گل هفت سالا نوت 2000 2010 2020 تو دکاری جو هر 10 ساله کی پیوی کی بجه نوت کشف کردن ناسنامه نتوی 2000 رویتی پر رویتی من هنه 2000 ده 2010 دسپیکرنا موزیک بومن 2020 غضب yani غضب bu evde 2020'ten bile her icaretin neyim hevidarın. De albümün ku her davi derket neye ki ku tu her serkefti ditiye ki jane. Gelik albümün serkefti sala 2020'ten de derketin u taybetçi jinen kurda zaf çalak bun. Le yekemin albümün ku hatın biramın albüma revşan u Aynur Doğan perkefam jerahat yani karin pergirin bun de müzikamede. U gelik singlen hoşi derketin. یا هر داوی آلبوم هارون درکت یعنی تو وقتی که مرو بجی یک آلبوم از نکارم یعنی بجم اوا یکمین بو هر یک چیزی که بیه تایبتی و از موزیکوانین کرد پیروز دکم او که سالا 2020 دا کار موزیک کرنه. درباره دهاتوی موزیک کردی ده هونجت فکرن. از بجم هیوی من هنه نها موزیک آمد نابرا پوپولیزم و نابرا کارن براستی بنرخته دچته یعنی جبوی که از هوی من گله کی مثلا yani سال 2020'de کارن گله کی سرکفتی چبون yani mesela arşiv kırna müzika stranin radyoya Erivan'e peşketini ki pergerin bu hemen demede kare ku hunerge havalat le rojava dike hevi dedim mehmiyan az bana pergerin de benim و از بجم و کارین باش چه دبن و چه بمن جهوی من گله کنه. خیال و یه هر مزن چیه؟ برای کو از بمرم از جارکتم ورم کردستانه و از بکاربم لعمده لباتمانه لتوایی کردستانه کنسرتان چه بکم یعنی اف خیال من هر مزنه. پرست اون gelek spasiya xwe hesu TV ra dikim û ez bi stranek biçûk tawî bikim. Strana min navê wî Usare min bixwe nivîsandiye û stranekî Kirmançikî ye. Tikeşiya Usare ma bi zimistan Peledarê
marşiye usarnenoy تكشيا وصار ما بزمستان پرداری مارشیه وصار ننو هر ما دزمستانو ولا ما دزمستانو پرداری مارشیه وصار ننو هر ما دزمستانو ولا ما دزمستانو پرداره مارشیه و سرننو دیرو توره ولا